Si può anche figurarsi se uscendo di qua lo troviamo subito la prima. Manco per sogno. Forse qua lo becchiamo? No, non ho così fortuna. IMCA. Eccolo. Andriopolo. I need that book you're reading. But I have nothing else to read. Ti interessa il commercio? Ti interessano i treni? Are you interested in commerce? Not in the slightest. Enough chit chat. Leave me be. Vediamo. I need that. But, Are you interested in trains? well, perhaps I could be, even if I don't feel the need for speed. Proviamo a fare questo. That wouldn't help. Quindi ho He bisogno... looks like a really lonely guy. Spingi. He wouldn't like. Aspetta un po', se vado da loro e gli dico... E li faccio smettere? Parla. Guys? Guy? Lui non dice niente. Ok, lui non dice niente e... Come... Allora, lui diceva però che dal punto di vista teorico potrebbero interessargli i treni. Ok. Qua non si muove più niente. Il tipo speravo di beccarlo da qualche parte, quello lì che c'ha l'arpioncino ma nisba. Quindi devo prendere per forza quello dei treni. Come cazzo lo prendo senza farmi vedere da lui? Allora, commercio dell'Essex. Trasporti dell'Exes, ok. Allora, raccogli. It would be better to take one book at a time, max 2. Allora, raccogli. Trasporti dell'Essex. Ok, vediamo se me lo affitta. Allora, usa con lui. That wouldn't help. E come no? Scusami. Parla con lui. What was that guy? Jerry Poplove? Wait, I have to check the logbook. Ottimo. Ce l'abbiamo fatta. Ce l'avevo fatta. Ok, quindi devo solamente tipo... Allora, usa questo con lui. Visto che non vuole il commercio. Thanks. Return this book I was reading to the library for me, would you? Sure. Ottimo. Così anche questo è fatto. Allora, esaminiamo questo. Let's see now. It seems that someone from Innsmouth sold off some of its ancient artifacts and valuables years ago. Some of them are preserved at the Newburyport Historical Society. But that's where the crazy old lady kicked me out from. I lo must so. find a way to get in. Maybe I can ask around for help. Chissà se qualcuno in giro mi può dare una mano. Andiamo a vedere dal tipo qua. Vorrei visitare l'archivio storico, ma una pazza... I want to visit the Historical Society, but a crazy old lady kicked me out. Can you help me? How would I know? But now that you mention it, I have seen her flirting with the librarian now and then. Ok. Dal librario, quindi... Perfetto. Noi tecnicamente adesso gli riportiamo l'altro libro, lui sarà contento. I imagine you're back to return what you accidentally borrowed. No, aspetta un attimo che glielo dico. Dovrei visitare l'archivio storico, ma una pazza, ma una I vecchia... wanted to visit the Historical Society, but an old lady wouldn't let me in. Can you help me? Madam Tilton, despite her age, is still very Marpione. beautiful. Believe me, I've known her for many years.
That woman conquered as many hearts as a spider conquered flies. So you know her? Can you persuade her to let me in? Strange. That's the second time today that someone inquired about the madame. You're in league with that thug. Nonsense. I'd never even heard of Innsmouth before today, but I cannot deny that the mere mention of the name draws me to it strangely. Boy, listen to someone much older and wiser than you. Nothing good has ever come from that bloody place. However, a taste of historical culture never hurt anyone. Here, take this letter of introduction to the lady on my behalf. Ok, ottimo. Poi ridiamo questo. Usa questo con lui. That wouldn't help. Forse devo rimetterlo a posto semplicemente. Rimettiamolo a posto. Usa questo qui. Somewhere about here? Esaminiamo. A letter of introduction, signed by the librarian. Mi sono tipo, mi si è tipo andato male via le cuffie, non so perché. Ok, vai. Allora, quindi adesso posso provare ad andare qua. Vediamo un po' cosa ci dicono. Usa questo. Oh. Usa questo biglietto con la signora. Wait, I have this letter. From the librarian? Oh, such a hunk. Come in and just ask if you need any help in the meanwhile. I read that you have some items from Innsmouth on display here. Young man, you're not the first to ask me that today. Why all the interest? Allora, se ci sono qualcuno col cappello. Are you referring to that madman in the hat? Why? Is that bully a friend of yours? Not at all. Oh, that's a relief. Nothing good ever comes of those folk. He keeps threatening me. He wanted me to surrender some of my displays to the Marsh family, one of the richest and most important families of Innsmouth. Marsh. I just heard that name somewhere. If you are researching Innsmouth, of course you will have heard of the Marshes. During the century just past, Captain Obed Marsh hoarded many treasures while voyaging the South Seas. Come, I'll show you some of the displays in the other room. After you. This painting was donated by a street artist on his way to Massachusetts. Apparently, it shows some kind of maritime ceremony. The curious thing is that in the background, you can see the dreaded Devil Reef, which lies off the coast of Innsmouth. Over here, there is a really interesting object. It's a bas-relief from the South Seas, brought here to New England last century on the Sumatra Queen, the ship captained by Obed Marsh. And this is one of the items the Marshes are most urgently demanding. These are some of the works of the famous artist Pickman. They depict bizarre, imaginary creatures. They are disturbing. This is a Louis XIV Renaissance mirror. In Massachusetts? Asking too many questions can be dangerous, young lad. And these are some hand-carved statues from the South Seas. They depict anthropomorphic figures and other strange deities worshipped there. This is real English silverware, from Sheffield, to be precise. And this is another one of those disputed items. It's some kind of tiara, similar to the one shown in the relief over there. We obtained it for a rock-bottom price from an Innsmouth drunk. A pitiable fellow. We suspected he stole it when the Marshes demanded it back. We tried to find him to ask, but
We heard he died in a bar fight. Is it made entirely of gold? It's made from a strange alloy, which contains gold. Many things made from the same alloy were produced by the gold refinery that Obed Marsh built after returning from his voyages. The place is abandoned now, though, I've heard. Feel free to take a look around. I must go attend to some matters before closing up. Ok, allora, boh, ragazzi, direi di provare un po' a vedere le cose che ci sono qua intorno. Allora, intanto esamina questa. Very evocative. The weird ceremony depicted here conveys an unexplainable sense of anticipation. Ok. Esamina. The plate says Paleolithic altar. Ok. What a shame. I'd hoped it was a bench. It's been ages since I sat down. Che scemo. Ok. A carved wooden panel of considerable size. There's an anthropomorphic figure which looks like a shaman or a priest. He's wearing a strange tiara with a weird shape in the middle. Esamina simboli. Depicting some of the natural elements: earth, fire, and water. Water, ah sì, di qua. Etched in a style slightly different from the rest of the carving. Sì, in effetti. Etchings depicting some of the natural elements: earth, Ah, ok, ci sono la stessa cosa. They appear to be etched in a style slightly different from the rest of the carving. Però l'acqua, vedete che c'è l'acqua? A weird tentacular image. Eh sì. Esamina Looks like he's sacerdote. wearing a tiara very similar to the one on display here. Ok. Aspetta che c'è qua. The Esamina. quality of the bas-relief is outstanding. I wonder what ancient civilization was capable of such craftsmanship. Meglio controllare proprio ovunque se ci sono. Esamina strana figura, l'ho già detto. Simboli. Ok. Allora, vediamo un po' questi qua, l'opera di Pikman. Esamina. Extremely realistic. What a twisted imagination. Anche questo. Ah, ok, c'è sempre questa cosa. Vai verso lampada Liberty, vediamo questa qua. Cosa dice? It's the only modern item in the collection. Ah, ok, proprio. Cioè, è molto. È solo quello. Living room grade paintings at best. Ok. Allora, vai verso argento Sheffield. I've always hated silverware. Vai verso specchio Luigi 14esimo. Sheer opulence. E boh, andiamo verso la Tiara allora a questi punti. It's a gorgeous tiara. The base of the dome is strangely oval-shaped. In several places, beautiful and peculiar geometric figures have been carved. Some precious gems are mounted near the top. A weird rectangular plaque is inlaid in the middle. Esamina strana placca. Spectacular image. It reminds me a lot of the one I saw on the wooden bas-relief over there. Eh sì, infatti. Could it be one and the same? Bah, vedi un po' te. Esamina rubino. Ruby mounted in the tiara. Hey, wait. It appears to be connected to some kind of mechanism. Un meccanismo? This must be one valuable button. And yet people complain about those sheiks and their solid gold toilets. Ah, quindi. Ok, aspetta, facciamo prima esamina però. It's an emerald button mounted in the tiara. It's already pressed. Sì, ma se uno vuole esaminare solo. No, devo spingere. It's a sapphire button mounted in the tiara. It's already pressed. Allora, aspettate, di là era natura, fuoco, acqua. Quindi spingi. Spingi, spingi. No. Allora potrebbe essere. Sapphire button mounted in the tiara. It's already pressed. No. Cioè dovrei fare It's a simple qualcosa. depiction of the sea. Nevertheless, it conveys a sense of restlessness. It's like something is lurking. Come se fosse inadeguato.
Aspettate un attimo. Esamina. Ah, qua c'era erba. Ah, ok, forse devo fare proprio tutta la l'ambaradanna. Ok, aspettate che ci faccio la foto perché poi me lo dimentico. Quindi è erba, fuoco. Sì, vabbè. Ci devi proprio pensare a sta cosa, vabbè. Vai. Si esamina. Allora. Spingi. Spingi, spingi. Allora, si parte con erba, fuoco, erba, acqua, erba, fuoco, acqua. Bella? Esami iscrizione, c'è un messaggio in rilievo. It looks like some kind of code. I should transcribe a copy of it somehow. Sì, e dove cazzo ce lo trascriviamo? Esamina? There's a message embossed on the metal. It looks like some kind of code. I should transcribe a copy of it somehow. E dove cazzo te lo trascrivi? Sul portafoglio? $20 left. I must budget wisely. Usa. It fits perfectly. How lucky is that? Ah, ok. If I had a pen, I could make a rubbing of it. Usa. What the? My grandfather gave me a pen that doesn't even. Ah, dai. Ho bisogno di una penna. Porco Giuda, ho bisogno di una penna. If I had a pen, Ho bisogno di una penna. Non c'ho manco una penna da nessuna parte. E dove cazzo la vado a prendere una penna adesso? I only have. Ho bisogno di cambiare la penna d'oro con qualcosa, allora, aspettate. Vai verso sto belin. Dov'è che si usciva? Vai verso razzo. Better not to get too close. I'm allergic to dust. Ma scusa, per uscire come cacchio si faceva? Vai verso ingresso, eccolo qua. Non riuscivo a vederlo. Allora, busto, gogna. Chiediamo a lei se per caso ha una penna? Madam, Può prestarmi una penna che scriva? lend me a pen that actually works? Oh, such a shame. I spilled all my ink while I was cleaning. Cazzarola. Sorry, madam. Ho preso dello. The mirror. Didn't I already mention it could be dangerous to ask too many questions? Ok, niente. Do you mind if I have another look around? No, but hurry. We are closing. È in chiusura. Vai verso scopa e secchio. Ah, aspetta, secchio. Usa questa nel secchio. That wouldn't help. Come no? Usa questa. That No. wouldn't help. Ha detto che l'ha appena versato. Esamina secchio. Oh, ce la fai. Esamina scopa e secchio. It seems the lady is really closing up. Vai verso brocche. Esamina, vediamo. Esaminiamo anche qua. Baroque pictures. Delle brocche barocche, oddio. It's a scale model of a pirate ship from the 17th century. All aboard! Arr! Silence. Lol. Esamina quadro. Painting. Allora, qua altra roba non ce n'è. Esamina il busto. It's a reproduction of an Octavian Augustus bust, Esamina questo. used during the Salem witch trials. Filthy. At least that's what the plate says. Ok. Cartine. Ah, che giro che si è Chronicle fatto. map of Massachusetts. Whoever sells these is rich by now for sure. Lol. Maschera. A tribal mask from New Guinea. Reliquie native americane. Tools used by Native Americans. These youngsters. Questa è quella già vista. Quadro. Painting. Painting, ok. Allora, niente, andiamo prima a mandare un secondo.
Ho bisogno di una cacchio di penna. Me lo daranno secondo voi il caffè qua a fianco? Proviamo ad andare a vedere. Se c'ho culo. Hello. Hello, how can I help you? Un po' pestarmi, Pen ecco. that actually works. Sorry, I don't write anything down anymore. I use multiple abacuses to keep track of my financial records. Nisba. Ok, niente, va diverso. I use only the best oil. Proviamo a chiedere a loro se mi rispondono. Could you lend me a pen that actually works? I'm too busy with it, writing down my address for the ladies. Veramente ha detto così. Che minchione. Could you lend me a pen that actually works? I never have one on me in this day and age. I'm sorry. Can't you just email whatever it was? No. The excitement was too much for her, or perhaps the alcohol. Beh, possiamo però Perhaps she esaminarla. doesn't know which spirit to believe in. Ok, niente. Allora, andiamo a cercare un secondo una cavolo di penna. E la penna secondo me la troviamo. Allora, archivio storico, stazione, biblioteca, IMCA. Visto che qua c'aveva addirittura 1000 penne. Parla con... Vorrei una stanza per... Pensami una penna che Could you lend me scrive. a pen that actually works? My pens are only for viewing. Usa. Maybe you can trade your train model for this gold pen? Show it to me. Vediamo cosa dice. Now, please, stand back. Away from my pen. Lontano dalle mie penne. Okay, okay. You were the one who said to come closer. Cute. I will add it post-haste to my collection. You can have the train. More on. What? Nothing. Just a throat tickle. What have I done? I can't believe it. Please forgive me, grandfather. Scambia la penna col trenino, ok. Sì, però abbiamo bisogno comunque di una penna. Allora, raccogli. Stand back. That's close enough. Non mi ricordo cosa serviva il modellino, sono sincero. Però... Allora... Esamina. What genius put the keys way up there? The last YMCA owner, he was over 7 foot tall. Proviamo ad andare in libreria a chiedere se c'è una penna. Proviamo. È l'unica. C'è in biblioteca, scusate, non in libreria. In libreria, no. Vediamo un po'. Qualcuno me la darà una penna. Could you lend me a pen that actually works? Such a shame. Melvin chewed on them compulsively. I had Cazzo to di throw them Melvin. out. Giornata stessa non è importante. Ok. Che sfiga però, cacchiarone, neanche una cavolo di penna, niente. Allora, niente, penne non ci sono quindi qua. Allora, o andiamo a vedere alla stazione. Vediamo se una luce là. Could you lend me a pen that actually works? If you can get that train geek out of the station, you can have this one for free. He scares the other passengers. Ok, perfetto, perfetto. Sì, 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 sì. Allora, facciamo così, parla con... Could you lend me a pen that actually works? I only have the ones they give away on trains. But they don't just give away pens on trains. Exactly. Allora, aspetta, vediamo un po'. Usa questo. I have a gift for you. Thank you. I'm going to go home and play with it right
Ok. Boh, se passava adesso il treno scoppiavo a ridere, scusate. Cioè, bimbo felice dà il trenino all'uomo con valigia. Ok. Fatto, puoi darmi quella penna ora? Can you give me that pen now? Here you go. You deserve it. Thanks. Bella. Ok, allora andiamo non verso la piazza, vai verso strada. E torniamo all'archivio storico. Sperando che sia ancora aperto. Perfetto. Vai qua. Esamina. A pen that actually works. Usa. E vai. A perfect rubbing of the code. Such strange symbols. They look very ancient. Non si vede un cazzo, non si vede. Ma come? Esamina, aspetta un attimo. Si vede un piffero. Quindi adesso l'abbiamo fatto. Especially beautiful. Non è che magari dobbiamo metterla sopra questo affare qua? No, A weird I was sure. mi sa che qua abbiamo finito. Allora, fatemi pensare, fatemi pensare. E a chi la dovrei dare però questa trascrizione qua? Ah, aspetta, parla con lei, vediamo un po' se mi dice qualcosa. Niente. Thank you for letting me in after closing time. No problem, son. Quindi ora ce ne possiamo andare tranquilli? Spot of dust here. Oh oh. Attenzione. Hey, I'm walking here. Get out of my way. Trust me, I've had a bad day. Do not take me off. Be gone, scum. What the? You actually want me to smash your skull in with this grabber? La madonna. Malmenato, goditi la scena. Archivamente sbloccato. Minchia. Allora, intanto prendiamo... Vabbè, esaminiamo prima il corpo di Melvin, dai. He is totally down for the count. Such a shame. Kinda. What the hell happened to him? Oh well, whatever. Bellissima la scena. You have the grabber? It's a little bloody, but still works fine. Yuck. Use it yourself. The room is 237. Do you even have such a room? The regressive room numbering starts from the YMCA in Agawam and ends with the one in Worcester. Ok. Quindi usa questo qua. Perfetto. Ce l'abbiamo fatta, ragazzi. Un telefono. Attenzione. Mr. Marsh, the master plan has failed. Don't worry though, luck is on our side. What we need will be delivered straight to our door. As I already told you, we have nothing further to discuss. And as I already told you, we do not accept no for an answer. The tiaras is ours by right. A perfect rubbing of the code. There's someone still here. I thought you E invece... by this hour. Oh well. You will be all alone next time. And I will defend myself alone even then. Such strange symbols. They look very ancient. Right then. Today is your lucky day. Good night. Cioè questo è successo durante, mentre noi eravamo dietro, che stavamo vedendo, facendo diciamo il calco.